räpase huumori show'd on kõige paremini müünud show'd , mis ma ise olen teinud . ehk siis , kui te noh küsite , et mis on edu valem , siis ma võin öelda , et see on see , et tee plakat , kus sul on munn kõrvas . ma lubasin teile , et ma seletan mingeid asju , täna ma lubasin , et ma seletan , onju , ja ma arvan , et noh , lähmegi lihtsalt toorelt sisse , onju . paljud , noh , küsimus , mis ilmselt noh , on painanud ja torkinud paljusid naisi , on see , et miks mehed tahavad panna perse . miks mehed tahavad panna perse ? kindlasti on , sa oled olnud vahepeal , mida surgid seal , noh mis . mida kuradi sa sealt leida tahad ? See pole advendi kalender . seal ei ole kommi . ja ma tean , et tegelikult loogiliselt võttes , peale vaadates , anal ei make'i sense'i . sest noh , sul on , seal üleval on see koht , mis on nagu päriselt selle jaoks loodud , et miks sa sinna alla tahad minna , vaata . vot anal on nagu see , kui sa lähed restorani ja siis seal öeldakse , et tere tulemast , restoran Mon Repose , ma näen , teil on reserveering ja laud juba ootab . ja siis sa oled , et kas ma keldrisse võin minna ? see on lihtsalt nagu niuke väike fantaasia , vaata , mul on . ma pornos nägin , et mehed läksid keldrisse . ma tean , see ei make'i sense'i , ma ütlen , miks te mehed , miks te tahate sinna , miks te tahate perse panna , miks te tahate seda teha . ja siis ma võin teile öelda , me ei tahagi . me ei tahagi , see on puhtalt viisakusest . sest ütleme nii , onju , tuss ja perse ei ole vaenlased . Neil ei ole mingi tõe ja õiguse vimm , et ossa raisu kuradi , mäe Andres ja oru pearu ja . ei ole mingit mäe , tuss ja oru perse . see kraav on minu maa peal raisk . ei ole nagu sellist asja nagu , no tuss ja perse pole isegi kauged naabrid , vaata , see pole , et on eraldi talud  kuskil , et näe seal metsa ja niitude taga ja mingi jõgi on vahepeal . Nad pole isegi eraldi majad . Tuss ja perse on rohkem nagu rida elamu . üks sein on ju ühine . see on väga hea , et naine plaksutas selle peale , see on väga hea . see on super , siis ma võin edasi jätkata . aga on ju üks sein  on ju ühine , vaata , kuidas ma ütlen seda , tuss kuuleb , kui perse telekat vaatab . padjaklubi uus hooaeg , täitsa . on ju , ja ütleme nüüd mehena , sa oled suur tussisõber , on ju , suur tussifänn , noh . ja noh , mingi paar korda nädalas , aasta otsa käid tussil külas . ja alati , kui sa lähed tussile külla , siis perse on ka alati seal . lõpuks ütled talle ka ju tere . näed , ei lähe tussile külla , vaata perse on seal see pinges olekuga . siis nagu , issand , kui ebaviisakas , me polegi tutvustanud , tere . aeg vist , et meie ka tutvuks rohkem . ja siis tal see nagu see pinges olek lõdvestub niimoodi . tule sisse . piilud ka seal , tore elamine sul siin . IKEA diivani värk . vaata , mõni ütleb , et see on gei . vaata , mõni ütleb , kui mees paneb naisele perse , siis see on gei , sest et meestel on ka persed . aga siis sama hästi võib öelda ju , et see on gei , kui naine võtab mehelt suhu , sest meestel on ka suud . või et see on gei , kui naine teeb mehele käega , sest meestel on ka käed . või et see on gei , kui mees paneb naisele tisside vahele , sest mõndadel meestel on ka tissid . vot prisketel poistel päris head pätsid on ju . no ütleme , mingid sumomaadlejad näiteks , issand jumal , noh , stringid jalas , suur püst . just küsid oma naiselt , et kuule , beebi , kas
kas ma võin sulle tisside vahele panna, siis ta on kohe, et ahah, ma tean küll, sa tahad Barutot panna. Väga hea, et see analinali töötas. Ma, kui see poleks töötanud, ma oleks olnud valmis show lõpetama ja kõik läheme koju. Vaata, sest eestlastena, noh, me võime ennast vahepeal vabaks lasta, on ju. Vaata, meil meeldib öelda eestlastena, et tegelikult me oleme nagu väga selline Skandinaavia. Noh, meile meeldib selline nagu rafineeritud, terane, kuiv, briti huumor, on ju. Aga ma on tegelikult, meile meeldib nüüd räme, on ju, ikka lihtsalt. Ja mulle, noh, sellepärast mulle meeldibki Eesti televisioon ka. Mulle meeldib Eesti reality. Sest see on aus, see on lihtsalt aus selle suhtes, kes me oleme, vaata, mul meeldib Eesti reality. Ja meil on üli palju häid mingid reality staare olnud ka, kui sa mõtled selle peale. Läbi aega, noh, kuradi, Paari Paavo ja Bussi Pirjo ja lihtsa elu Sille. Aga minu lemmik oli üksik vanema Jaak. Kui mäletate, Jaak oli sellises saates nimega üksik vanem otsib kaaslast, mis siis oli eks siis... Selline formaat, et nad võtsid hapras majanduslikus seisus meeleheitel üksik emad ja siis ütsid neile, et noh, millist parmu tahad. Ja siis seal olid mingid parmud, mingid joodikud, kes ei no sul on laps, ei no, ma võin teie mõlema issi olla selles suhtes nagu. Ja Jaak oli seal üks osaline ja ta oli nagu kõva vend, ta oli nagu lahe vend, ta ütles lahedaid asju, ta tegi lahedaid asju. Ta oli nagu üks Eesti reality parimaid tüüpi ja ta tegi ka ilmselt läbi aegade parima reality show abielu ettepaneku terves maailmas. Terves maailmas. Sest vaata, vähemalt see oli aus, vaata, ma ei suuda vaadata neid lääne realitysid, vaata, need on nagu liiga lääged, vaata. Vaata mingi bachelor ja mingid sellised asjad. Vaata seal neid abielu ettepanekud lihtsalt. Vaata neid imalaid, läägeid, lääne mehi, kuidas nad teevad lihtsalt mingi. Rebecca Neve Adams, I've known for a long time that not only are you the love of my life, but you're also my best friend and my partner in crime. And I will never cease to be awe-inspired by the beauty of your soul and your courage. Because you challenge me, and every day you live your truth. And I'm inspired by how you live your truth, and I can't wait to spend the rest of my life. Vaata, mis Jaak tegi. Lihtsalt viskas sõrmuse lauale, ütles, noh, tuled naiseks või tule, eh? Ära mõtle, kohe ütle. Puder oli suus. Tükke lendas siis naisele näkku. Naine oli ka mingi selline ettepanek. Mis sa arvad, mis see vastus on? Jaak oli, et mina tean. Mis on väga aus. Noh, ilmselgi. Jaak ei olnud mitte ainult hurmur, vaid ka kõige tugevam mees Eestis. Ja ma olen selles kindel ja te mõtlete, okei, miks ta on kõige tugevam mees? Mille järgis seda arvad? Vaadake, Jaakul pole laupa. Mäetate, milline ta välja näeb? Tal ei ole laupa, vaata, enamikel inimestel on kulmud, on ju, laup ja juuksed, on ju. Aga Jaagul on kulmud ja siis kohe juuksed. Nagu karvane uju, mis müts pähe tõmmatud. Ja vaata, alati nendel tüüpidel, kellel pole laupa, millegi pärast neil on mingi robustne loomajõud. Ma ei tea, miks see on, aga see lihtsalt on niimoodi. Neil on mingi brutaalne loomajõud ja vaata, see on, noh. Sa ei taha jamada nende tüüpidega. See on kõige hirmsam soeng minu meelest, mis sul saab olla nagu mehena. Kui sul ei ole laupa, siis kohe paksud juuksed, vaata. Ja noh, sa võid isegi olla mingi kõhtüüp, aga sa oled ikka hirmus, vaata. Kõige hirmsam soeng. Noh, kiilakas võib ka olla hirmus, vaata. Aga kui sa oled kiilakas, siis sa pead nagu põkka olema, vaata. Sa pead üles pumbatud olema, vaata, et hirmus olla. Noh, see on suur vahe, kas noh, Vin Diesel või koonduslaager. Aga kui sul on, noh, null laupa, siis sa ei pea põkk olema, et olla hirmus on ju. Ja Jaagul pole laupa, ma olen kindel, ta on ülitugev vend ja miks me ei kasuta seda talenti ära, on ju. Toome välismaa raha Eestisse, toome siia Floyd Mayweatheri, näiteks, noh, Floyd Mayweather. Kõige parem, noh, üks parimaid bokseid läbi aegade, noh, champion, null kaotust. Aga pane tema vastu üksik vanema Jaak. Ma arvan, see tulemus oleks veits teine, vaata. Me müüme, noh, Saku suurhalli välja, olge maus.
kes ei tahaks näha , see oleks väga veider matš juba algusest , noh , enne kui pihta hakkab isegi . sest nad on oma nurkades , on ju . Floydil pannakse see hambakaitse suhu , ta vaatab kõrvale . Jaak kulistab sarvikut lihtsalt . okei okay, , väga veider . on ju , ja siis kell käib . on ju , matš hakkab pihta , noh . Jaak ei pane pudelit ka käest ära lihtsalt . mis töllerdab seal niimoodi . Floyd on nagu okei okay, , ma hakkan kohe tampima , siis on pah, paneb noh , lihtsalt noh , peksab näkku kuradi keresse , neeru on ju igale poole , noh . Round , lähevad mööda , ainult peksab Jaaku , aga tundub nagu tämmi ei tee . Jaak ei pane käsi üles isegi , vaat . ta saab löögid sisse , aga noh , ta ei saa arugi , vaata , et ta arvab , ta on Võhandu Jaani tulel . Floyd pole kunagi midagi sellist näinud , ükskõik , mis ma teen , see tüüp tuleb edasi nagu ta mingi Terminaator . see tüüp tapab mu ära varsti , kui see nii jätkub , onju . siis peksab , onju , mõtled , kurat küll , kuku maha , jumala eest , kuku maha , onju . 10 raundi , Jaak ei kuku , onju . lõpuks Floydi treener viskab talle raudlati , lõpeta see . Floyd tõmbab tõnk Jaagule vastu pead , Jaak kukub maha , Floyd peksab . vaatab verist Jaaku  nagu okei okay. , jääb ikkale , ära nüüd tõuse . jumala eest , ära nüüd tõuse . ja siis Jaak on ikka nagu , noh , tuled naiseks või ei tule , jah ? ära mõtle , kohe ütle raisk . ja mõtle neid spordiuudiseid pärast . Ankur loeb mingi , et ja kuulsusrikas profiboksija Floyd Mayweather lõpetas oma profikarjääri . tema nimele jääb 30 võitu , 3 viiki ja 1 abielu . ja see on ilus , ma arvan , et see on väga ilus , abielu on ju väga ilus , aga kahjuks enamik abielust , enamik suhteid , noh , hävinevad , nad lähevad lahku . ja see on nagu kurb , see on kurb , see oli mulle ka kurb , võib-olla minu noh , kõige suurem tragöödia viimase aasta jooksul oligi see , et Leonardo DiCaprio läks oma naisest lahku . no okei okay, , võib-olla te ei saa aru , mõtlete , okei okay, , Leonardo DiCaprio , mis ta sinu elusse puutub , no tema nimes on ka Ardo . ma tunnen nagu mingi side on ju . ja no see oli päris kuum uudis , vaata Leonardo DiCaprio 47 , ta on 47-aastane , tema pruut Camilla oli 24 . ja kui tiksus täis 25 , siis Leonardo oli nagu , et kuule , lenda pesast välja nüüd . on aeg . ja hästi palju nagu seinast seina reaktsioone oli sellele , oli nagu hästi palju erinevaid arvamusi , onju . mingid inimesed olid väga vihased Leonardo DiCaprio peale , onju . mingid inimesed olid siis , issand jumal , ta date'is 24-aastast naist , pedofiil . Leonardo DiCaprio on pedofiil , mis noh , minu meelest on veidike liialdus , aga siis oli samas ka nagu vastupidine , vaata see vaatepunkt , kus mingi , ma ei tea , mingi Delfis kuskil mingid Raivod olid mingid , ei no õige kah . ei jaa , kui ma olen 47 , ma võtan ka endale hästi noore naise . ja on nagu see , et kuule , ära muretse , sul seda ohtu ei ole , vot . vaata , Leonardo DiCaprio saab teitida noori modelle , sest ta on 47-aastane Hollywoodi staar . keegi ei taha sinu 47-aastast Jõgeva türa . keegi pole mingi , ma pean saama seda Jõgeva võmpa lihtsalt , ma pean . Leonardo on erand , ta on suur erand , vaata . võib-olla , okei okay, , no kindlasti on mingeid naisi , kellele meeldib , kui mees on vanem , aga noh , sellel on ka piir nagu , noh  ma käisin koolis , klassiõdedel olid ka vanemad boyfriend'id , aga kunagi ei olnud keskealine mees . noh , see polnud kunagi see , et mingi Liisa ütleb , hei , klass on uus Peika , Aivar Riisalu . kunagi ei olnud , noh , okei okay. , ühel tüdrukul oli mingi , noh , ta oli mingi 14-15 on ju , siis tal oli 25-aastane boyfriend . no see on nagu veider tegelikult , see on nagu veits või päris palju veider . tüüp käis nagu vahetunni ajal koolis hängimas ka temaga . ja tuli , noh , tuli alati kooli sisse ka niimoodi . kile dress seljas , vaata see siilioga soeng on ju , päikseprillid , kõrvaklapid . vaatasin , see pole ju Aivar Riisalu , see on Ryan Angelos . tüüp oli nagu , jõu rahvas , nikkugi lapsi ruuli kaasa Pimp TV-ga . siis , aga ükskord
üks aasta oli meil see , et meil tuli mingi klassi , vaata tuli mingi 4 aastat istuma jäänud vend . vaata siis klassijuhataja tund , vaata istub seal kuradi laua ääres , vaata juba noh ära joonud nägu , vaata siis . istub seal , suits rippus , vaata niimoodi suus . istus seal niimoodi , onju . ja siis noh , ta tuli meie klassi , natuke aega käis , tegi ühe tüdruku rasedaks . ja rohkem me teda ei näinud . et see on ka nagu putsis elu , vaata , kui sa põgened nii keemia järeltöö kui alimentide eest . no aga ma ei tea nagu miks , vaata meestele meeldib arvata , vaata , et lihtsalt sellepärast , et sa saad vanemaks , siis sa järsku oled nagu ülipalju hotim või nagu sa hakkad mingi meeldima mingi noortele naistele . või see on mingi meie noh , vaata see , me loodame , vaata , olete kuulnud seda välja , et tüüpidel meeldib mõelda , vaata , et ei noh , vaata . naised vananevad nagu piim , onju . aga mehed vananevad nagu vein . ja nagu see ei ole nii . ma olen näinud , noh , oma suguvõsa tuttavate pealt , mehed ei vanane nagu vein , mehed vananevad nagu vähk . kui sa midagi ette ei võta , siis see paisub . on need keskmist 47-aastast või lihtsalt noh , juuksed läinud , lõualott , kõht ripub , onju , kanajalad , tikkudel polüüp lihtsalt mingi . ena tere neiu . ma olen plönn . ükski noor tšikk pole mingi , issand , need lotendavad põsed ajavad nii käima . see on minu tulevik ka , minu suguvõsas , kõik mehed , noh , kuni 35 saledad , 35 , 8 kuud rase , lihtsalt noh . elu lõpuni , mis iganes trimester see on , vaata . mind ei lasta lennuki peale isegi enam , ei saa puhkama minna . siis ma ei tea , aga noh , ütleme , kui ma ei saa sellest aru ka , ütleme , kui sa oled mingi keskealine mees ja siis sa näiteks teedid mingi 25 aastat nooremat naist , kui see tundub nii nagu noh  siis nagu natuke veider või nagu , mis teil nagu ühist on , vaata , teil nii erinevates eluetappides on ju , teie elukogemus on erinev , ma ei tea , muusika , mis te kuulate , on erinev , filmid , mis te vaatate , on erinevad . isegi probleemid on erinevad , vaata . tal on kooliprobleemid , sul on eesnäärmeprobleemid . tema jaoks gin toonik tõstab vererõhku . sul on niigi liiga kõrge . ei noh , sa pead ka vaeva nägema , kui sa tahad noh , mingi vanemast peast mingi Erki Nool olla , siis pead ka vaeva nägema . või noh , tegelikult ongi see , et ära looda , et lihtsalt kuna sa saad vanemaks , siis hakkad järsku ülipalju keppima mingeid noori tšikke . mis sa võid loota või millele panustada , on see . vaata , et kui sa noh , kui sa nagu saad vanemaks ja nagu töötad enda kallal , vaata noh , välimuse , ma ei tea , karjääri , mingi iseloomu kasvatad endale , on ju , stiilitunnetust kasvatad veidi , siis nagu hiljem sa saad jutule naistega , kellega sul varem polnud šanssi . on ju , ja sa näed , et nagu päris palju on naisi , kes noorena 20-ndates , fun , joovad , noh , jooksevad sarvi maha välismaa tüüpidega . aga siis hiljem tulevad noh , koju tagasi jälle , vaata . inimesed panevad terved elud , noh , sotsiaalmeedias letti , sa näed seda jumala hästigi mingi  ma ei tea , Kristelle on ju , 20-ndad , järjest kõik ainult välismaa boyfriend'id , ainult välismaa omad , lihtsalt järjest tulevad , noh , Sebastian , Fernando , Sebastiando . ja nagu seega , et aina hotimaks lähevad ka need tüübid , iga tüüp on veel kuumem , kui nagu eelmine oli . viimane tüüp , kes tal oli ka , fucking uskumatu , ta pani , noh , Marcello  ta pani pildi üles temast lihtsalt nagu portree Marcello'st ja siis noh , tal oli mingi head and shoulders juuksed , vaata , lehmakommi silmad , taukari lõug . nii ilus mees ja siis oli see suur pilt Marcello'st , all oli kirjutatud , olen armunud . ja ma vaatasin nagu vittu , mina ka . näita veel Marcello't , raisk . täielik selline muinasjutu elu ka lihtsalt , no iga pilt on kuskilt mingist noh , troopilisest paradiisist , vaata nüüd oleme Brasiilias , nüüd Filipiinidel , nüüd Malaisias on ju . mingid hashtagid , kõik värk , mingi hashtag in love , hashtag twin flame , hashtag four legs , two souls . ma ei tea , kõik sellised , iga kuskil mingi palmi all mingi kookospähkel süles ja mingi , kus nad vaatavad üksteisele silma , on ju , kõik on nii noh , nii nagu armas ja ilus ja siis  mingi tekst , et meie armastus Marcelloga on piiritu . onju , ja siis pool aastat hiljem ma näen Facebookis , Kristelle is engaged . vaatan tüüpi , mingi Eesti ork .
no mida vittu? Mis Marcheiost sai rais? Kuidas sa Marcheiost siia läksid? Nagu lihtsalt. See on ka mingi, olen lõpuks ometi leidnud oma kalju. Tere, see on Türisalu pank. Kuidas sa Marcheiost siia läks? Ja siis ma klikin tüübi profiilile, no ja muidugi ma saan aru, vaata, see on see mingi senior analyst, et Bolt Food. Siis ma saan aru, aaa, muidugi, ork, aga kakumäe ork. Võt. Ma saan aru, vaata, tüüp tegi tööd ja nüüd, noh, 10 aastat tagasi poleks šanssigi, aga nüüd on tema aeg, vaata. See on ju tore. Ja nagu, alati see tüüp isegi ei ole nagu ülikole. Aga mõnikord on lihtsalt nagu goofy. Ma ei tea, mis õige, aga nagu goofy, vaat. Kui sa vaatad mingi 30-aastast paari, nagu 30-aastat mees ja naine, kuskil pildi peal, alati naine on, nagu tal on mingi full, noh, mingi, noh, soeng tehtud make outfit, annad. Fierce. See mees on kõrval. Lihtsalt nagu üli goofy tüüp, vaata. Meeldan, see on selline tüüp, kellega sa teed ainult koera poosi, vaata. Aga ma, sest missionäris katsu, noh, tõsiseks jääda, kui see kuradi naksitrall. See on goofy vend. Ja... No, ma ei tea, võibolla see on tõsi siis, võibolla naised räägivad tõtt, et kõige tähtsam on see, et mees suudab mind naerma panna. No mõtle, no, esimene teid selle tüübiga. See on mängi cheat koodisega mängi. Mõtle, see naine ootab seal kohviku ees. Ja siis näeb kaugelt see tüüp tuleb. Saad kohe nagu, kurat, pane sõrmus sõrme ära. Mis me siin pullime? See ongi, no, see fierce naine, see tüüp on kõrval nagu, ootasingi ära! Vaata, sest, noh, sest naised, te vaatate nagu inimest, noh, tervikuna. Vaata, mehed ongi see, et me oleme nii pinnapealsed, me vaatame ainult välimust, me oleme nii pinnapealsed. Naised vaatavad nagu erinevaid aspekte, igasugu faktorid, te vaatate inimest tervikuna ja see on nagu nii tore. Ja nii vahva ja nii armas ja nii hingeline ja südamlik. Aga kurat, see teeb meile asja raskemaks. Sest et, noh, vaata, ma olen täiesti seda meelt, et noh, läbi ajaloo ja praegu ka naistel on, noh, kõik põhimõtteliselt raskem. Teil on kõik raskem. Aga mõni asja, mingi koht, kus meestel on raskem. Vaata, kui räägitakse ilustandarditest, siis me vahepeal, noh, inimesed nagu veits kurdavad, et aga miks naised peavad järgima mingid ühiskonna poolt määratud ilustandardeid, et meestele meeldida? Noh, mis me peame seda tegema? Ja ma mõtlen, jah, aga sa räägid ainult välimusest, et nagu meestel on veel rohkem neid standardeid, mida meie peame järgima, et teile meeldida. Vaata, kui meie naine ütleb, et aga miks me peame karvu ajama oma keha pealt? Miks ma peame oma kaen lalust ajama, et teile meeldida? Minu jaoks ei ole loomulik oma kaen lalust ajada. Ja ma nagu, jah, minu jaoks ei ole loomulik tööl käia. Ma ei saa minna mingi interviudele mingi, et küsitakse, et on sul 5 aastat kogemust JavaScript, C++ ja Pythoni programmeerimiskeeltega. Ma olen nagu, pohhui pole vaja, tšeki seda. Pole mingi, et osa raisk, tere tulemust Pipedrive'in. On, sest fakt on see, et ma meeldiks naistele palju vähem, kui mul ei oleks tööd. On, ja ma ei ole kellegi peale vihane sellepärast, sest see oleks kinkšeimimine. On ju, sest ei, Epp Kärsi. Võib rääkida, ma ei tea, mis asjadest, mingi sidumismängudest ja spänkingust, kui palju tahes. Number 1 fetish Eesti naisel on töötav mees. Eesti naine armastab, kui mees teeb tööd. Või noh, ma ei tea, võibolla see on samas ka Kärsini koolituses juba sees, kus ta on mingi, et ja nüüd tegelikult kõige suurem abimees voodis ei olegi käerauad või libesti, vaid see on hoopis siin, see on kehtiv tööleping. Ja
siis naised vaatavad nagu, oh, täis tööajaga. Pole mingi poole kohaga peal meenud. Noh, sest naised armastavad, kui mees teeb tööd, vaata, see on Eesti naise number üks fetis, töötab mees. Ja siis noh, number kaks on mingi kägistamine või mida. Aga isegi siis, ja tegelikult isegi siis vaata, kui naine ütleb sulle, et tale meeldib kägistamine. Ta ei mõtle kunagi seda, et noh, tema kägistab sinu. Ta tahab, et sina kägistaks teda. Ehk siis isegi seksi ajal ta annab sulle tööd juurde. Nagu meil vähe teha oleks. Me niigi rööp rähkleme seal kurat küll. Vaata, iga mees seksi ajal, ta on lihtsalt, noh, sa oled lihtsalt paanikas, mingi toeng lamangus on ju, higistad, pumpad, mõtled kohutavatele asjadele. Et mitte liiga kiiresti tulla. Sa oled mingi, jaanuari kütte arve, Ja sa teed kõike seda, ja siis naine ütleb sulle, et kägista mind. Nagu, palju tööd sa mulle juurde annad, kurat küll. Mul ei ole aega, et siin mingi inimesi kägistada, ma tahan koju pere juurde minna. Mul ei ole, kurat, kägista mind, raisk. Ma pole ammu 8 tundi und saanud. Ja värske tööle minna järgmine päev. Sest mõnikord mehene, see on nagu tunne, et nagu, vaata, sa pead kogu aeg nii palju tegema, vaata, noh, sa pead, noh, kõik on nagu sinu õlul, vaata, et ja siis ongi tore, vaata, kui naine teeb sulle midagi, see on lihtsalt nagu šest, vaata, mul ükskõik, mida ta teeb, lihtsalt nagu šest, see on tore, kui sulle tehakse midagi. Ja sellepärast ma ei saa ka aru, kui mingid tüübid lähevad vihaseks selle peale, nad on mingid, jah, kurat, eile õhtul naine pani mulle näpu perse, ta pani mulle näpu perse, no, et kelle perse ta siis panema peab selle? Kutsub naabrimehele või... Toivo, tule, sul on mahlane kann ja... Miks sa nii vihane oled, jumal küll? No, sa pead aru saama, et ta ei tee seda isekuses. Ta tegi seda, sest ta arvas, et sulle meeldib. See on ju ilmselgelt sinu jaoks. Aga näpp ei tunne ju mõnu. Ja sa oled vihane. Järgmine kord, kui su naine paneb sul näpu perse, ära mine vihaseks. Ja siis ütle talle, et kuule kallis, Ma hindan seda, et sa proovisid. Aga järgmine kord lõika küüned lühemaks. Igal naisel võiks olla vaata see üks, no see pika küünega, see kokaiini näppes, üks see lühikes, see mehe perse näpp. Kas või üks. Ja kui, tal, no, kui naisel on kõik küüned lühikesed, no siis ta teeb fistingut. Või. See suhe on tiip. Ei, sest nagu, come on, ta tegi noh, seda sinu heaks, see on ju näpp perses, on ju nagu altruism, see on humanism, kui su naine paneb sulle, noh, ilma küsimata, omal algatusel, ilma provotseerimata, näpu perse, siis abiellu temaga kohe, lihtsalt abiellu temaga, vaata kui sa oled mees, siis sa peaks kogu aeg igaks juhuks kandma kihlasõrmust perses. Nagu igaks juhuks. Et juhul kui ta paneb näpu sinna sisse, siis tõmbab välja. Siis sa vaatad teda nagu, noh, tule naiseks või tule. Ära mõtle kohe, ütle rais. Siis ta mingi, jaa. Helistab mingi emale on ju räägib, et issand, tead, me abiellume, ja me Raneliga abiellume, ja ta lõpuks palus kätt, ja nii romantiline oli, nii romantiline. Kas ta laskus ühele põlvele ka või? Ei no, 4 käpukil oli.